doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras marihita saluhuna. Selamat hari Minggu marihita. Urian itu hata, tapukama parminggota, taparadi rohata, martang yang nahohom mahita. Amin. Donga sahuria na hinaholonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus, Minggu sadarion, ima minggu patuluhon dung Epipanias, tongos sadario las di patupahuriat tari sadok kakawepedo par mingguon, maka mulatehon naung 50 tahun pardalan ni ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat,
na hinobasan ni Sedding HKBP. Tahalato jalata mula tehon ma asini rohani debata na mga leho barita na uli marsaringar di halak rupat gabeda potan haluaw nang nasida. Tahalato jalata mula tehon matotong marhite huriana HKBP di paluas tuhata hita saluhu na marbarita na uli, marhite tangiyang, gogo doho panupakiyon, ang giyak mamarhite pagkamulateon sa dariyon la marsigorgor rohat tabi, lao pahe sato do pahe bakon pakubasyon, ulaw marbarita na uli di sadok portibiyon, di baga sa kaporsyaw na tugu tutuhata, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni to di porbadia na tumo palangit do tanon. Amin. Madok mauliate mahamu diamai, na mga rorohita siyang gungguman ni hahulumon, jala na pausatok kita, tubagasan harajaw ni anak hahulungan ni Rohana. Haleluya. Martangiyang mahita. Ali Tuhan debata ama para si roha, udok kami mauliate tuho siyan nasa roha nami. Ala di joho hami siya kaholomo tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tordim na badiai mahami, asalam gadda haporsiaw nami, jala asalam badia parange nami, unang marlidang binain ni portibion, asasahat tami rap dohot akan aporsia di guarmu, Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jesus,
Tangio kamuma patit ide bata, imana tersurat di Matius 20 alu, ayat 10 sia sahak rodi ayat 20. Lau mahamu, podai hamu masa luhut bangso, didi hamu mana sida tu bagasan guarniama, anak dohoto di porbadia, lau sajari hamu mana sida mengaradoti nasahata, nakupatikot tuhamu, aida ma, senadong anakku dohamu ganupari, rasi rasa roh ajal niha sianganon. Atong rak mangidugugu mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na obar tupatimi. Amin. Tato poti maru satana gudangi, tapauduk marohata, martangiang mahita. Ale di batanami pergugu na suatu dosan, para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasa kajahator do hami tubu. Jaladanga dong haporsiaw di bagasa roha nami hian. Saluhu do hami manibil sianak kadalamu. Masai gudang do pangalasyon nami di patimu. Alani ingok mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam doho asi ni roham. Sayunak paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Doho pangalasyon nami. Saingot mahami hobar tu asi ni roham. Doho denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami na gudangi. Amin. Lausta bigima baga-baga taringot tuhasesan ni akadusata. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na saling-diling na di ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Lalu-lalu ketika nyanyi
Hatani debata naga betrupu epistel di bagasa minggutta sadarion. Imanani ene sia buku panurirang Nehemia walu. Ayat sada sahak rodi ayat walu. Dungi marluhu masadok bangsoi. Kira sahalak do tualaman nani adopan ni bahal partuaean. Akadidok nasida matu si Esra, si boto surati. Asa dibawa buku patik ni si Musa. Nauk tinonahon ni Jehovah Tuhala Israel. Jadi dibuat malih Esra mapatik itu adopan ni luhutani, tu adopan di bawah dohot paropuan, rodi sudah halak akan nama roha manimbangi di artia bulan si pahap itu. Jadi majaha maibana siani di adopan ni alaman, mardonoko bahal partuaehan siabuha siang ari, sahak rodi hosniari. Dia dopan ni akabawa doho parupuan, do halak akan amar roha. Jadi pinggol ni sadok situan natoropi, mananginangi tuhata ni buku patiki. Alai anggo si Esra, si boto surati, jongjong do di atas parjamitaan siang hau, naum binahen nahian tu ulaonon, jala jongjong di lambuna do matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, dohot Maaseai, Disyamunna, jala dihambirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, dohot Mesulam. Dungi di paherbang si Esra mapustahai, dia dopa ni mata ni sadok situan natoropi, aitu mi bodo ibana jongjong si sadok situan natoropi. Jadi, di napina herbang nai pustahai jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba debata nasun timbuli jadi sandok bangsoi mangalusi mandok. Amin. Amin. Tol liat tangan nasida dopak ija lau songoni nasida marsoba jala martangiang tu jahoba pola manukap bohi nasida dais tutano. Naksi Yesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Yakub, si Betai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asraya, si Josabab, si Hanan, si Pelaya, dohot halak lepi mangapoi bangsoi, mamarateatehon patiki, laus jongjong anggo bangsoi diha jongjong Nasida petorang do manjaha di bagasan buku patik ni debata, jala di pajojor lapatanna, asa dapot nasida atusanna najinahanai. Ido sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala no pioksa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tay, so nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rak mahitamadok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangit do tanon. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siya to di porbadia, adorak suabuhuan, ido tuhata na tumao na bernit, ipanguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana dihau pinosilang, na tua tubanotoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pemamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu do na mate.
au porsea di porbadia, jala doksa da huria nabadia, huria hatopannya ala Kristen akan nabadia, doho dia sisani dosa, doho dia taina maddo, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, doho dia ngoluan nasora suda. Amin. Horas. Dikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 23 Januari 2022. Permingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Permingguan Sadarion, Minggu 23 Januari 2022, dipatupa pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 13 WIB, 10.30 WIB, dohot pukul 10 setia WIB, dohot hatot tuan, sada, daya tampung di gereja, holat 450 halak, 3 nuk per mingguon. 2. Ruas nanai marminggu, nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang semasuk ke gereja, jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4. Dung haluar gereja, diwajibkan menekan tombol check-out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Studi permingguan ini dipatupa marhite tatap muka dohot live streaming. Mamuka Partangyangan Week, Rabu 2 Februari 2022, pukul 10 siang WIB, patupa utama pembukaan Partangyangan Week, marhite tatap muka di gereja dohot live streaming. Marhite YouTube HKBP Rawamangun. Ruasni Huriata Riyama mandohoti Partangyangani di gereja manang di Bagas Tabe. Ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Minggu Sadarion 27 Januari 2022. Sude ruasni HKBP marlasni rohas jala pasu-pasu ni Tuhata iman naung 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Marhiteon stude ruasni Huriata dohot aka pelayan HKBP Rap Martangiang asaboi tarbarita barita nauli di Pulau Rupat lam tudengganna jalaboi berkembang asalam torop halak namananda Tuhata Yesus Kristus si paluahita. Partu reni acara ibadah syukuran 50 tahun pegabaran Injil di Pulau Rupat imasian kantor pusat AKBP. Peleata sadarion imat fakta tu sending Pulau Rupat. Parmingguan remaja. Minggu 6 Februari 2022, pukul 8 WIB, mulatama parmingguan remaja tatap muka di gereja, dohot live streaming. Sude remaja ni Huriata dohot ruas AKBP Rawamangun, asa mangarade ma pandohot di parmingguan remajai. Pandidion Nabadia. Minggu 6 Februari 2022, pukul 10 WIB, patu paon ni Huriata do pandidion poso-poso. Ruasni Huriata nanai mambuan aka ianak kona tau manjalo pandidion Nabadia asa Roma mendaftar dohot marguru di hari Jumat 4 Februari 2022 pukul 16.30 di gereja jala dibuan mas surat pengantar sian situawik dohot kartu keluarga gereja. Persembahan khusus tu nahona bencana alam. Minggu 30 Januari 2022, studi parmingguon, tapatupa do papungu pelean khusus keluarga terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT, Sulawesi Selatan, dohot banjir di Tapanuli Selatan. Tapasahat ma pelean asa boy mangurupi akadongata nahona bencana, jala taingot mahatani Tuhan. Marsiurupan mahamu memorsan akan nadok-dok. Ima dalam pengarorot patik dompet dana pensiun gerakan Rp1.000 sadari. Kombar tu surat eporus AKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalau manggarar kewajibata du dana pensiun HKBP. Alani mardongan serep ni rohat sude ruas ni Huriata HKBP Rawamangun asa parsidohot mendukung gerakan Rp1.000 gandup ari jala tapasahat mah
toluraut 65.000 per tahun per keluarga. Moliata di pasahat susude ruas di huriata naung dohot mendukung gerakan 1000 jasa darion. Mel Choir HKBP Romangun. Mel Choir HKBP Romangun nunga mendohoti Pesparawi DKI Jakarta nah di bulan Desember 2021. Dohot nilai 85,2 jala dinyatakan layak mewakili paduan suara pria Provinsi DKI Jakarta. Sub Pesparawi Nasional 13 di Yogyakarta bulan Juni 2022 nanaingro. Pembartusi dibuka tu kesempatan laho bergabung dohot ketentuan ruasni HKBP Romangun manang na aktif marminggu pakobas di HKBP Romangun. Parsidohot tu audisi teknis dohot wawancara. Parsidohot mandohoti program latihan dohot pelayanan. Audisi ima hari Kamis 27 Januari 2022 pukul 10.20 saat 22 WIB di Gereja HKBP Romangun. Informasi Boima menghubungi Riki Manalu, Dohot Cari Simbolon, Ketua Dewan Marturia, Dohot Ketua Dewan Koinonia. Ruas Natamba, keluarga Ali Nainggolan, Basa Ramaningsih Boru Purba, Rap Dohot Sahalak Yanak Kon Nasida, Rosian HKBP Resort Onan Rungu Samosir, alamat Jalan Mawar nomor 21, RT Setia, RW Setia, Kayu Putih, Jakarta Timur. Wik Pelomas, Kampung Baru. Anggiat Magabe Ruas Nadenggan Nasida, Itonga-tongata, Tarlumobi di Jolo Tuhatta. Tikting Naing Marbagas. Naing Manjalo Pasu-pasu Parbagason Mat Torang Samosir. Ruasni HKBP Romangun Wik di Pinang. Anak ni Amata Apner Samosir nahinan, tubuh ni Inata Tenseria Boru Siregar nahinan. Dohot Orwanna, Ayu Anita Sari Boru Situmorang. Ruasni GKPI Laut Dendang Deli Serdang. Buruni Amata K Situmorang. Tubuh ni Inata R Boru Purba. Pamasu-masuan hari Rabu 2 Februari 2022 di Gereja GKPI Medan, Kota Resort Medan Barat. Anggiatma di pasu-pasu Tuhatta Parsaripeon Nasida Gabe Parsaripeon na Denggan di Tonga-tongata Tarlumobi di Joloni Tuhatta. Namonding na di hari Senin 17 Januari 2022 nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni huriata situa Dr. Andes Sabar Horas Panjaitan, umur 80 tahun. Inabaluhon ni Inata, Yanggur Norita Boru Hutapea. Alamat Jalan Kayu Putih, 4 nomor 7, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kaving Polri. Kemudian hari Jumat 21 Januari 2022 di TPU San Diego Hills. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapion di keluarga Namarsianoni. Pandonganion ni debata lawan marbarita naul Pulau Rupat. Sabege ma barita pardalan ni barita nauli di Pulau Rupat nah hinobasan ni huriat HKBP marhite biro sending. Pulauan sending di Rupat dipuka ma tahun 19 onopuan hinobasan ni amang amata SL Pakpahan, amata PB Marbun, dohot amata P Siahaan. Parjolo masya na mengajari dakdanak tau mangubati palak kaki. Dihinadenggan di Parsaoran, pangido matu HKBP du asa dipatupa sending ke Pulau Rupat. Di tahun 1920 kobas seksi sending ma pangaran api aka ulauni 3 huta di Pulau Rupat. Ma Tuhuta Hutan Ayu 28 November 19 sada jumolo ma di Hutan Ayu nagabe hasorangan ni juga. Tardikma 120 halak usai diobas Departemen Sending mamuka siang tahun 1923 Karitonga Pandita Alman Badia Siaan Marolop Kilitonga mau akobas.
Dung di pajogjong persikolan dotorop ni persiajar opat bahalak. Dibain mamuse pakobasion kesehatan di bulan Mei 1993 inubasan ni Aston Manggor. Dungi di hari 5 Agustus 1940. Pamasa mameakon batu ujahan di gereja Naparjolo. Diresmihon mai tongon di hari tanggal 6 Desember 1987. Huta Sungai Bantal. Jumoloma di pajogjong persikolan hari 5 Oktober 1971 torok ni persiajar 44 halak. Yudutima pandidion nabadia tongon di hari 25 Desember 1971. Huta Sungai Carok. Dipukama marhite pandidion 70 halak na manumpang tu gereja hutan ayu ala suadong dope gereja Nasida. Tahun 1978, jongjong magareja di huta Sungai Carok. Huta Sungai Raya. Jumoloma di patupa parsaoran tupangisi ni hutai atik tung ungkap roha Nasida manjalo persikolaan dohot barita nauli. Dung satahi Nasida mengoloi dohot pajogjong sikola tahun 1960 di tongos ma M. Tambun. Huta Kuala Simpur. Leleng do pangisi ni hutaon lau mengungkap rohana manjalo barita nauli. Dimulanai holan 2 halak tu naolo terdiri sahat tu 6 Maret 1980. Nangpe di patupa ulaon pasikolaan dohot pangubation di hutan Nasida. Alai dung di tahun 1984 dalam torot tu sian tonga-tonga Nasida naolo terdiri. Jala tahun 1985 pajongjong ma bagas gereja KBP Sending Kuala Simpur. Huta Gunap. Hari 25 Desember 1990 di patupama pandidion nabadia dinobasan ni Pandita Alman Badia Tiaan. Mei 1991. Di pajongjong ma bagas gereja Laos diresmihon di hari 20 Desember 1991. Pulauan Marbarita Nauli. Dohot pakirimon di Pulau Rupat diombas na Parpudion. Di partikian Parpudion nungalam maju benasida. Lam tarida nang aka hembang di Panguluon. Alai nang pesongonis tay tong do perik pot si togu-toguon. Nasida asaboy tong nagabe parbadia nauli. Sihol doroha jala ikon udutan tulaon Marbarita nauli Pulau Rupat dumobi ta Sungai Carok. Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Dihirim do lau pajogjong standing station. Songon parbue ni naung 5 tahun pulauan standing di Pulau Rupat. Angkup ni pajongjong manang rumah yah tuaka dongata na Pabel. Pusat pelatihan ekonomi, dohot pelatihan pertanian selaras alam. Tahamulia tehon maasini rohani di bata, namandongani Hudiana, AKBP na Marbarita nauli tu Nasida. Sude do hita parsidohot lan marhite doa, daya dan dana. Tah mulia tehon do akka parbarita nauli paborhat tu Pulau Rupati. Pandita Ibelfro, guru huria, guru sendik, guru sekolah pangubati nang ruas petahe. Nanggok akka hamalaon yadop Nasida. Alai marneang nilaka do Nasida lau Marbarita nauli di parsuron itu hatta nang hitape taudutima mangulahon parsuron nya dok Tuhan Yesus ainan naik paluahon hosana manggagoson do alai naguan hosa alani angkut bohot alani barita nauli hidup paluahon sa tambahan namar sahih dulu Boru Manik Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Sujoto Bintaro kamar 314 Angger. Pelean dohot aka udut di buah-buah tajahama di harotas tikting naong pinarade di prihatka. Di pasu-pasu di bata maka barita masa dohot ulaon aka sepatu pauta bahen tangap di guar. Tongoni matikting di sadario.
Dameni debatana sumurung, sian saluhutna parrohaon, imana mangramoti ati-ati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata, nagabi jamita di mingguta, na patuluhon dung Epipanias, ima sian Evangelium ni si Lukas bidu 4 ayat 14 saat di 20 sada. Margogoho todii ro Jesus muse tu Galilea, jadi sar mabaritana tu sude luat humaliangi. Mengajari doibana di akka perguruan nasida, jala saluhut nado mamuji debata. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhu tahagudanganna, mangihuton hasomalanna, laudo ibana tu perguruani, jupa ari sabat. Jadi jongjong ma ibana naeng majaha. Gabe dileo matu ibana pustahani panurirang ni sijasaya, diukak mai jadi dapot mata nama natar surat songonon. Songgok do tuau toddi ni Tuhani, ai dimiahi doau. Maboan barita nauli tu akkana pugus. Disuruh doau mamaritau tu akkana tarhurung asa malua. Tu akkana mapitung asa marnida. Paluahon akkana ginosa-gosa mamaritau taon para sirohaon ni Tuhani. Ditutuk mapustahai di paula matu parhubas. Laos hudul ma gabe 00 ma dopa ibana mata ni sude na di perguruani. Jadi dihatahom ma tunasida sadariodo jupang natar surat odeng dina binege munai ima sahana. Oras madita sudi. Ahadu kabar tahe, sehat do sudi. Langsung onima nang akka manami nanami anggi dohot akka pinaribot na hadir di son dohot na di bagas nabi. Lumubi maka keluarga na pature-tureon akka keluarga na marsahid. Horas madia musudi. Tema jamita minggu sadarion ima Yesus do hagogok ni hatai. Laos papatarhon lapatan ni minggu Epipanias. Lapatan na hapapatar ni Tuhatta Yesus. Penyataan. Lapatan na pataridahon, pagomoson, manotopon isedo Yesus diho diau dihita sudi di Portibion. Saya mula hulat don ganup tiki puasa. Ala memang di perjalanan pernguluh tahun di Portibion naguk akka namubau-ubah do. Udang akka perubahan-perubahan, baik secara fisik, lumubi ma nang secara pamikirion, lumubi muse nang haporsiaw. Jadi tutura ngabuita buat ia Portibion terus do. Dan apalah gok rohana majalo isi do Kristusi. Tohodo Yesusi Tuhan. Nah,
Jadi alanido dang bui hita mudum, dang bui hita lapatan nama cohot, terus do hita bergerak. Ndak ada holan secara fisik, pangulaon, perjuangan ta si ganupari, ale dohot lonang secara hapor syaut. Ala songonima perkembangan ni akka ilmu parbinotoan, dot akka gerakan-gerakan nanaeng lapatan nanakin manulak dau maninggalhon manak sopoh sea betutu hatta Yesus Kristus. Alani isi do Yesus Kristus marhite tema omma disungguli hita. Yesus do haguguk ni hatai. Molo didok haguguk ni hatai ibana do dasor. Ibana do pamusatan. Pamusatan ni parsobaon. Pelapatan na sude bangso ikom marsoba di Tuhatta Yesus Kristus. Ipe ninna asa hasasahatan ni haroro ni Tuhatta Yesus badua halion. Nah jadi totu om mata tiop. Dasor parsobau. Danga dong binasing si sobau ta. Dasor hapor syauta. Danga dong binasing. Hagugo dia di Portibio B. Manang jolma pei. Manang dia pe. Hagugo ni Portibio. Dak tu si behita. Tutu hatta Yesus Kristus. Jala ibana do muse dasor do pusat. Parbinotoan pamikirion ilmu pengetahuan. Nah jolo nuaing do tutikin aneng ro. Manang bohape hebat nih perkembangan nih pamikirion marhite parbinotoan ilmu pengetahuan. Alai nungahot Yesus dang ubah-ubah. Saat tu ujung ni Portibio. Yesus do dasor ni barita naudi. Jadi disuruh do hita tu Portibion. Sudik lau mamaritahu barita naudi. Isina ima Yesus si paluha hita. Jadi barita naudi pusat na ima laho paluahon nasa jolma. Jadi tabaritahom ma Yesus do natuk paluahon. Nah, Yesus do dasor manang pusat ni suhat-suhat ni manang ahape di Portibion. Ibana do ukuran na mutlak. Jadi mulu adok perdebatan, adok persoalan, adok perbedaan. Adok sude akka pamikirion manang pertotangan marhite budaya, marhite keluarga, marhite dia pe panggulmito ningoluta. Dada hukum manang patik ni Portibion. Alai Yesus do ukuran na mutlak. Jadi mulu adok persoalanmu. Adong naso tatu si dope. Adong muselapatan na persoalan hata ni debata na di Bibel diperdebatkan dope satu nuaing alai ujungna di Tuhatta Yesus Kristus do nagabi suhat na utama, gabi ukuran na utama. Jadi mau adong dope persoalan ukurkan padomu tu Tuhatta Yesus Kristus. Jadi mau adong lapatan na berdebat marhite PA di hata ni debata ukuranna ado didok Tuhatta Yesus. Jadi dang didok sianu, dang didok lapatan na nakin opuku, dang didok lapatan na mula jadi na bolon na niatusan niaka bangso-bangso. Dangi sude ado tahe na nidok ni Tuhatta Yesus. Ido ben na didok ukuran na mutlak. Jadi isi niom masude na huguari nakki. Nagabi hagugok ni sudi termasuk ma. Sada tugas na sinuru ni Tuhatta Yesus Kristus ita. Lau mahamutulia Portibion.
barita kamu ma barita nauli tu saluhut natinoppa. Jadi ido pusat gerakan nihita marbarita nauli. Isina lapatanna taingot dorate adong do sada teks di amanang di preambul proklamasi 17 Agustus 45 na papatarhon didok songonon atas berkat rahmat Tuhan yang Maha Esa maka bangsa Indonesia menyatakan kebenarannya, kemerdekaannya. Jadi siani boy taida ya bangso ni Indonesiaon ima bangso na berbeda-beda. Terdiri dari 10.000 inna pulau. Ribuan suku bangsa dohok bahasa. Jala ido nagabe pasu-pasu sabutulna dohok rahmat. Ni Tuhan tu bangsa tau. Salah satu siasa 10.000 pulau ima pulau rupat. Amu amang inang lapatanna gereja HKBP namarragami. Naung marserak hampir di sudi wilayah NKRI. Nah, sada di bagasan HKBP pusat di Tarutung. IP lomoni rohani di Batadui mabay saut do balga. Ruas ni HKBP memang ragam potensi-potensi, talenta-talentana. Alai sa sitong na, ndada untuk dibanding-bandingkan. Sebetulnya tapadao ma akka pakkatayon manang istilah huria na balga, huria na met-met, huria di desa, huria di kota. Marasing-asing dosudi HKBP di nganan Nabi. Huria HKBP na marsirahi. Alay sa sitong na. Ndada dibanding-bandingkan ni. Manang dipertentangkan. Alay nagabe modal dui dihita. Laho pasangapod de bata marhiti-hiti pakkubasyon. Ido barita epistel. Di pabotoho tuhita gudang ni parasingan na masa di sadatiki di Israel. Di bangso Israel. Jadi rupanya bangsa ini menghadapi perbedaan-perbedaan di segala zaman. Jadi di bagasan epistel nakin di patuduhom malisi sada perkawinan campur. Di akka ruas manang masyarakat Israel tu bangso na asing. Jadi memang manghiuton tradisi pangajaryon nasida dang boy mabuat boru manang marhamulian manang manguli di luar ni bangso Israel. Jadi itu dianggap sebagai hahudaron, kenajisan. Nah, alani amang inang totu aha dosa butulna ditikiina diodolhon. Nah diodolhon ima asa marlaku di bangso Israel. Di sudepo paran ni bangso Israel. Asa dijaga kemurnian ni bangso nasida.
Jadi alani di ida si Nehemia maon perkembangan na baru di hati ai. Ujungna di juibana masudi bangsoi mabai pertangyangan hamu baun ni roha. Ala boha, ala torop akka keluarga manang ala Israel kawin campur di hati ai. Ahado na tinebak ni si Nehemia di hati ai. Songon nabi bana, pemimpin ibana, di ida ibana matu perkembangan na masa di hati ai lam torop jolma. Bangso Israel pe dak terjaga be. Alani amang inang di bain-ibana maon bohado bangso na asing na lebani laos parsidohot lau marsobba tu debata ni Israel di hati ai. Lapatan nadang marasing nasida. Dos ikut dohot nasida maka porsai dohot marsobba tu debata ni Israel. Nakpe suku na asing nasida. Alai alani akka perkawinan campur. Gabi di patupa ma sada terobosan lai baru di si Nehemia di hati ai. Ala memang macai jogal lo bangso Israel, macai sobong. Ala salah masida mangatusi iya debata Israel olah debata ni nasida sabing dui. Jadi ala nima perbedaan na makin diperdebatkan di hati ai. Patu buaka persoalan dok perbada saat tuna porang. Roma si Nehemia tidak mau tardas bagas. Dada terbatas debatata. Anggo debatata olah tuhita dui berarti debatana terbatas dui. Apa debatatai debatani sudi bangso. Ibana lo manoppa sudi. Nah di sada-sada tiki boy hita songoni. Ala niya ka situasional. Ujungna dipukka maamanang di baim masada pangajaryon na baru. Apa pangajaryon ni mempersempit pemikirata. Tado jut hita senupari. Olo ta sabata tabain aturat tabain on tabain o sudi margajag-gajang apalagi molo siya segi budaya. Dang jadi songonon, dang boy songonon, ape mangabat tuna asing. Lau mangihut to manak porsia tu hita. Ima terobosan dari basi Nehemia. Bahwa kita ini hidup di masyarakat na maragam. Hita mangolu di tonga-tonga ni bangso suku marga na maragam. Dada holan hitala bata di Jakarta. Male torop do rapita. Naung di ihoti di sada statement Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dari 3.000 suku bangsa yang ada di Indonesia. Jadi lapatan na bohado hitanuaing. Mamaritahu barita na uli di tonga-tonga ni masyarakat na maragami. Songod dia dohita makatidakon pabotohon Jesus Kristus do dalan hasitongan jalaibana do nagabe si palua hita. Walo bainot tapatorak koni tuna berbeda do hita. Napaduahon isi ni jamita sadarion sian Lukas opati. Didok disi di tonga-tonga ni bangso na berbeda status sosial lope Yesus nungaro
marjamita mengajari di hatiai. Adong memang di tonga-tonga di bangsa manang masyarakat di hatiai secara status sosial ekonomi marhahurangan. Adong halak na direndahkan di hatiai. Jadi akka namboi menganggap nasida diberkati na asing daong. Jadi ditikki masuk tu hatta Yesus Kristus tu bagas joro tu sinagoge. Di pangidoi bana masada buku manang kitab. Dungi dibuka ibana ma ima kitab Yesaya. Marhite bisuk ni tu hatta Yesus Kristus. Nasihat debata di jahom turpuk nasihat Yesaya ale di pai baru. Imanakin naku jahat turpuk jamitatai. Jadi isi nanakin jelas di pabua di si nung ngadimiahi to ni debata au. Lapatan na itu satu legalisasi. Tutu hatta Yesus Kristus lapatan na sada waso lau mamaritahon majahon hatani di bata. Jadi amang inang totura na perlu dihita di si ahado situasional di hatiai. Torop halak ninna di son. Naso makaporsiay be di bata Israel. Torop nang akka pemimpin ulama dot akka na asing di hatiai dang diula be mamaritao barita naudi. Say holan marpusat di gereja do di hatiai. Ima pangajarian ni bangsa Israel nujui daksala nasida. Ikon nakok nasida di pajongjong bagas joro. Ikon marpusat di bagas joro do sudi akka ulaun di hatiai. Ima na mga bati na sida. Jadi gok di gereja masude di hatiai di bagas joroyak ka kegiatan nakadia na masa di hatiai. Jadi lupa na sida bergerak keluar lau pabuahon parboton mamaritaho barita ni tuhatta Yesus Kristus. Jadi alani amang inang na paduahon. Dung marjamita torop halak na kagum tutuhatta Yesus Kristus. Alai sabalik na adong do na mangiburu di hati. Ujung na dipersoalhon dipertentakon na sida ma taringo tu silsilan itu hatta Yesus Kristus. Aida anak ni si Joseph tukang hawidui. Hawasona. Sedia diboto hatani di bata. Ima di permasalahot taringot tu pangajarion ni tu hatta Yesus Kristus. Dungi di patudon nasida ma dipanggidon nasida ma tu Yesus. Baijo tanda halongangan, bikin tanda mujizat songot tanda huaso. Siad debata pabuan na siad debata honinna. Jadi sabutul nandadai nalau manguji tu hatta Yesus Kristus do disi molo soboi tu hatta ditulak menta-menta ma Yesus di hatiai. Ima nagabi ukuran ni bangsa Israel. Seorang nabi tampil perbarita nauli tampil ikoboi mabain tanda mujizat. Ima ukuran jalan mutlak di nasida di hatiai. Nah, ndak ada soboi itu hatta ngata barita tabi ge barita na alai naeng patureon itu hatta Yesus Kristus bangsa Israel di sini. Ndak ada tanda mujizat na perlu. Alai pabotohon isi do debata. Mamaritao barita na uli do na perlu. Na pokok jalan na wajib ni na tuhatta Yesus Kristus. Di patuduh Yesus ma idama. Panurirang si Elia. Mamaritao barita na uli. Patadahod debata tu janda. Sarpat dohot anak na naneng mati-mati ni. Tidak ada suku Israeli. Ale roh Nabi Elia ditikii dalam situasi na terdesak, dalam situasi na maul di hati na dilele ibana, na hurangan ibana. Alai ditugu-tugu Yesus itu hatta debata.
lau hotu sarpat. Lapatan na di luar ni bangsa suku Israel do di hati. Alai ahado di patupa Yesus, di patupa si Elia dung di pabotohon keadaan ni ina na mabalu na di sarpaton. Porsea doho di bata martangiak kita. Dia tuson sagu-sagu naotiki martangiang si Elia. Dada sagu-saguon. Alai ditugu-tugu pikiran na dipature janda sarpatomma pikiran na. Dada betu na asing alai ditaiton dia itot si Elia ma pikiran na haporsyaon na gabi na baru. Dungi porsia may bana. Dia tuson di pasahap ay naposo ni di batado ho. Hupasahap mo suri. Ngatai da si proses na ini. Nda ada tada halongangan. Nda ada sagu-sagui. Alai barita na uli. Kuaso ni di bata ido parjolo di patadahon. Tu janda sarpati. Ima carata mamaritahu barita na uli. Amang ina. Alani contoh mujizat ada halungan non lapatan na nung ngatorop tajahai di Bibel di Injili na pinatupan itu hatta Yesus Kristus. Jayaman na nidok niyo sudah itu hitamang inang ditikyon. HKBP na tarjodo lamak midangi Kristus ditikkinuai. Ima di tonga-tonga ni masyarakat na maragam na majemuk. Molo tuk peadong akka perbedaan-perbedaan, parasingan-parasingan. Alay na nidok na disi. Nakinamang inang HKBP sudah tumbuh jala berada sia Sabang satu Merauke tu Jayapura. Terbentang dari barat ke timur. Lapatan na ahadui. Ima sada hamoraon asini rohani di batadui. Di useho tuhita halak batak khususna. Sahab barita na uli. Tutapanuli na binoan ni akka misionaris. Berkembang satu tikinuaing luar biasa. Berkembang dada holan alani parpidahan manak parhusoron ni alak batak. Alai berkembang uhut mamaritau barita na uli na jolo huingot tumentawai. Alai nakpedang HKBP bedisi, alai adong do bogas manang jojak ni parbarita nauli disi. Tubuh mah huria-huria setempat disi. Dungi sahak matu samosir piadong do tiki penginjilan, tu Aceh piadong, tu Pulau Rupat piadong. Imana tahalasso di bagasat sadari. Songo dia perkembangannya. Jadi amang inang gabi hamurao do di HKBP, na jinalo ni HKBP, nang na positif do na negatif lapatan na ada dampaknya kita terima. Tajalo may sudi alan itu hatta di bata. Jadi nuaing tugas ta. Buhado hita mengelolai muse. Waduh hita mangaturhon. Waduh hita mabain akka program-program. Akka ulaun-ulaun na mardomu tu parbarita na uli. Mamaritau barita na uli. Marbarita na uli dada holat tuluar. Alay tu bagasape. Naupeting nuaing. Amang inang. Jadi HKBP bermisi. Menginjili.
Nah, di tengah-tengah ni masyarakat na maragam, na punya potensi-potensi na berbeda. Suaksoni nang dihita sadiri di bagas kita, ay dang sarupa hitaw suri. Berbeda lo potensi ta masing-masing, talenta ta masing-masing. Alay buhado unang gabi diperebutkan, dipertentangkan. Alay buhado hita asa talenta-talenta ni ruas di son oddo talentana, sianu oddo lapatan na potensina. Waduh benot tanakim memberikan ruang. Asa adok kesempatan-kesempatan lau marbarita naudi. Tidak ada holan nama bigi. Tidak ada holan nama jahat. Alay makatidak kuni, mamarita honi, tudongan na dilabung. Odo na nidok na disi. Jadi itu waduh asa bermanfaat. Asa bermanfaat potensi-potensi na adongi. Nah, alain dada gabe ahadu lapatan ni perbedaan-perbedaan yang dipertajam, dipertentangkan jadi meruntuhkan semangat pelayanan ni HKBP. Dadai. Alai buado molo tungadok pelapatan nahita na maragam bataliau bema. Tapatu duo bema. Napaduahon. Buado bainota lapatan nanaki di internal ni huriatta asa warga-warga potensi na berbeda-beda on dengan baik dari diri kita sendiri, baik yang diatur, baik yang dilayani, diajarkan alai daudu menggadonian tubuh ma semangat lau majahatani di bata marsiajar tuhatani di bata ringgas mabigi hatani di bata lau peting muse nakin patorakoni tudongan na dilabung tu keluarga tu anak kota. Bagaimana cara kita lagi apalagi nuaing di ahadonina di ruang market in the place lapatan na di ladang penginjilan sehari-hari di hita nuaing. Keluarga kita juga adalah ladang penginjilan. Kantor kita, tempat kita juga bekerja adalah ladang penginjilan. Bado, tayetong majo. Piga job kita hudul di kantor, di tempat karejota. Marsaur kita sesama suku di si. Ale, songon persauran na biasa do hita kehadirat tadi si. Nah hudok, ndak ada holan lohonot tatu nasida cara mamarita barita he porsia doh tu Yesus nek selamat to neng oko dangi. Ali beri kita situasional bagaimana cara kita menerangkan Injil ini. Itu nani dok nani son the marketplace di tempat ladang pekerjaan-pekerjaan kita. Apalagi lapatan anakin aduh warniam. Saya sedih doh hulala. Hampir tolu dua hari seminggu. Saya dipanggil dua manopot sada keluarga. Alanya ke persoalan. Nah bohado saya butulna. Cara parsaora do komunikasi di sada keluarga. Aduh dia tai di sini. Mau tungadok pe persoalan ada perbedaan. Adong akasi pikiran di sini. Dingok dohatani di bata. Dijahau dohatani di bata. Dipodai saling mamudai donasi di hatani di bata. Oddo sada persoalan. Jadi sipata ringgas kita bereng halak marminggu. Ape saya betul na di bana sadiri pe di labung na pe. Dang dingok be marhatani di bata. Ima keadaan na terjadi na jut nuaing amang inang. Jadi bagaimana kita bisa tadi menyampaikan Injil itu bermisi di dalam keluarga. Menceritakan soal Kristus yang baik itu, yang sungguh baik itu. Di tengah-tengah niaka permasalahan, di tengah-tengah niaka perbedaan do akan asini.
Nah di situ perlu kita berlatih berkomunikasi, menceritakan ini. Bisa saja melalui pengalaman hidup kita. Boido marhitiak ke sejarah-sejarah na terjadi di keluarga. Ale memang tantangan di tadang ngadong lomo berwani halak mabigia katuri-turia do sejarah-sejarah. Ini mau cepat. Ale mau di pasomal-somali. Sada bentuk pengajaran, metode pengajaran na dibani Yesus disonakin. Nah ada di lapat tonibana besa betul na. Dia bukui. Dia buku na tinok unai. Na dia porsa munai jamu munai ganupari. Dungi dipilih Yesus ma. Ho na tu nasida sudi. Ho na tu malim, ho na tu padita, ho na tu pangerja gereja sudah disiati ai sini. Ho hom nasida sudah diati ai. Jadi itu benar dok marwaso do hatan di bata. Pature-turehon, pauli-ulihon, padimun-dimun, mangapuli, mangaliang gogo, penghiburan, itu hatan itu hatai. Jadi bahado di perdalanan ni ngulut tau namang inang. Ini keadaan kita. Ate, jadi alani nunga godak pasu-pasu di pasat di bata tuhi tabi. Tapar hatu tudui. Nunga songoni lapatan nanakin midukna. Berkat-berkat Tuhan yang diberikan dicurahkan kepada kita. Jadi dijodohi tamang. Rawatlah talenta-talenta kita itu. Rawatlah berkat-berkat yang sudah kita terima itu. Dan berkat itu supaya bisa gereja kita ini lestari. HKBP ini bisa lestari sampai berapa waktu tertentu nanti. Tak sabinoto, boido mitop HKBP. Songon huria na pitu na di pangukaponi. Tetapi kalau gereja itu mulai generasi tiap generasi merawat berkat-berkat Tuhan yang besar itu, khususnya firman Tuhan, maka gereja kita ini akan lestari kapanpun ke depan. Dah kalau waktu kita, tu pau puta, tu generasi na mangihut musye. Ima dia guguk ni Tuhatta bersehati mahita. Di tahun kesehatian on, bersehatilah kita bermisi menceritakan kisah-kisah Yesus yang sangat-sangat menyelamatkan kita. Napa luahu kita terus. Ganu pari ganu tiki. Itu apa? Jadi tak puji ma Tuhan. Nah tarawak ma. Tadok ma moliate. Sude lapatan na. Nunga dileo de batatu HKBP. Luar biasa. Melota jahalu cerita-cerita ni HKBP. Sejarah na luar biasa pasu-pasu ni di batatu HKBP. Nah, di bagasan halubia dok haurangan na. Marsiajar mahita terus lau melengkapi yang ada sai Tuhatta madongani mamasu-masu HKBP 7. Amin. Pinuji pinasangap mahwali Tuhan. Allah hodo di bata naguk di bagasan Yesus Kristus. Si sobaun nami nagabi suhat-suhat di hami. Nagabi pakrimon dok semangat lau mamaritahu barita nauli tu sadok portibion. Tu ganup alak lumobi di masyarakat na maragam na berbeda-beda. Nang di bagasan internal nami pe Tuhan. Songo sada suku nau pinilipmu. Asa saat ni barita nauli jala berkembang ala niaka na tua-tua nami na jauho mamaritahu barita nauli na julu saat tu akan pinilipmu semuaing. Songok-songok ni nang akaruas na diperlengkapi ho sudi dot akka talenta-talenta akan perlu Tuhan. Nada holat dihami sabingi alai dohot doi nang tu akan dilabung nami lumobi ma barita nauli. Atong say parbisuhi, say tabay ma parbinotuan nami, lumobi haporsyao dok semangat nami, mamaritaho barita nauli di humalyang nami. Ali Tuhan,
marhiti mahami, marbarita nauli, marhiti tangiang, lau mabuan aka ama ina, dot aka anggi, na pinaribot nami na marsahit nuaing. Ima Johannes Leonatan Aritonang Nyonya Purba Borusitumorang amang nami Evangelis Situa T.A.R. Siturus Nurmani Borusiombing Tupal Nenggulan Benny Daniel Marpaung Nyonya si Marmata Borusi Mangucong Situa T.M. Lumbaturuan Nyonya si Majuta Boru Panjaitan Nyonya Situa Marbun Boru Nenggulan Ferdinandus Tapubulun Cornel Parheo Siregar amanami Situa SP Utasoit Luise Boru Siregar Situa Erias Utabarat Edison Utapea Nyonya Siahan Boru Sitanggang Nyonya Utabarat Tinorita Boru Simajutak Las Maria Boru Panjaitan Andar Sidabalok KM Sihombing Nyonya Simajutak Boru Napitupulu Dame Erlina Sinaga Nyonya Situa Jena Enggolan Boru Silalahi, Renaldo Aritonang, TP Simajuta, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Maruhum Tabunan, Lulu Manik. Ali Tuhan, saidongani pasu-pasu akka sipanganon do ubat, na pinatongon ni akka parubat dokter nakes tunasida, sai homat tolo Tuhan makpargugui salut nai parhitiammu mangleung gugudu ama malum ni parsaiton asi maroham disudi nai nang program-program ni huriamon mamukka tahun nai baru Tuhan mareak mahami tu tahun 2022 on marhite akka program nang ditotopon saya tugu-tugu ajari masudi hami Tuhan mangulah hotsa di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amin. Jangan
Tapasama peliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni silolemi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami jala debata nami. Hamuliau dok puji-pujian madiho rodi saliling nililingna. Nunga di taut ko na porsuk use mudarmu humokop hami pardosa asa Tuhan uluan hami. Disuruh hodo sisiamu memeritahu barita nauli tu Portibion. Alani ido ubain las rohanami nuaing. Ay nunga sahat tuhami barita i. Gabe jumolo hami jupangan martibakkon akka bangso na asing. Sa leo matodi porbadiai tu hami asa mangului hami diajar do poda nasia katami. Sai tabai ha porsyon nami jalalokangi rohanami siap Portibion asa jolma nabadia jalanai baru hami. Di parbagahodo oluammu pangiduan nami asi maroham doho diakka si pelebigu do akka parugamo na asing akka na hudul di haholo muni say das nasidaro asa dohot nasida marpungu tu huriami sungguli marohani halak Kristen suru manasida mamaritaw barita na ulii asa tau sira do palito nasida di Portibion say pasu-pasu makongsi sending dot akka napaturehoni say suru maakka pangula na burju tu sigotilon na labasi. Asa di papungu na sida akka na tau tu harajaumu. Say ramoti jala pasu-pasu maakka na posom na paratahon harajaumu. Di tonga-tonga ni si pelebegu do parugamo na asing. Lehot tu na sida gugu, benget ni roha, apor siaon, do pamopomon ni roha. Asa pir todina manaon-naon, paimay mahon akka na olo panguluhon. Say leon apulapul tu akka pangula naung luja, apu si ma ilu-ilu siyam matana, say marparbue bain ulaun nasida, asa marolopolop nasida mamujiho, say ramoti maakka huria nauk pinapungumi, iduk na rodi ruasna. Padau siyan nasida pangalileon manak pangarupaon ni parjahat. Say unang lowas tarabat hararat ni barita na ulii. Say pademak makka musuna. Say araw maakkahalak na disadok tao tanoon. Asa ria nasida rotu huriam. Siyan utara ro di dangsina. Siyan abicaran ro di hasudutan. Asa domu hami sada huria nabadia. Namar hatopoton Tuhan Yesus Kristus ido Raja dohot Tuhan bain hasangapon ni debata amani saliling ni lilingna. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajomo. Say sauk maloma ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapari. Sesa madusan nami songo panesa nami.
di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siya pangago. Toktong maroham tu di bata, mula mahamu jala jalo ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakko Tuhan de bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de bata ma buhina tuho jala di pasaorhom ma damena tu todim. Kami mewakili Padita Sude, do Parhalado, do Paragedda, Sijatikting, Kolektan, Pakaparede Musik, do Multimedia, Songon Gatti ni Jalang Jalakta, pasaton nami mak. Salam sending. Horas, horas, horas.